saluhut na horong ni hula-hula namin. So lima di kita na marungan tubuh dulu doang kabere ala nuaing ulau manang namasa dihami si majutak Raja Persulatan sian poparani Tuan Siguring ma na makasukuton apalagi tikyong ope kupasarta mi matuhamuna nung atubo nami sian Boltokorbo asahamo mana pabotohon ang kaulaon na naik si Potumota di Sadaryon satu tinggi masobot aka na naik si Potumota tu salhut na horong ni hula-hulanta mardos itahima hamuna di hamuna ang tinuli nami Raja Boltokorbo Tikyanon pasatay matahong. Maula daripada kita nama-nama tubuh poparan di Raja Persulatan masih menduta di sana ditahita-hita di nanabaw mamulaon terpulang isi bagating ma di dulu ipangilingan oras dohita poparan si Raja Boltokorbo si Raja Persulatan ala sedolok bohita masih beriringan. Jadi menurut penwaing au di patujuh hamma bahula ummai di bagasan las di roha. Jadi ninarohaku di hita saduna peparan di Raja Persulatan terlubung memang berdokorbo au madinah homa kataon kata tadi pagduan tatulau datale horas majalah gabi. Jadi ninarohaku dua hari naking di gorahon protokol nami di gorong hula-hula dan saya maafsuran na hirana mengafsen iba di naruhan nami asa taulahon ulah taraja nami persikir beserta mi matumanguna gorong hula-hula nami do tulang nami. Jadi kita dapat dengan tubuh Raja Nabi Tupulu akin nungado sebuah nina sida nalau penghidupan uturan itu kita semari saat itu kita tuhan